Николай Жирнов ҫыравҫӑн кӗнекинче вулакан паянхи кун ӳкерчӗкне курать. Автор хӑйӗн кӑмӑлне тивекен кашни саманта сӑнласа кӑтартма ӑнтӑлать. Вӑл таврапӗлӳҫӗ те Йӗпреҫ районӗн энциклопедине хатӗрлес ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑнӑранпа 25 ҫул ҫитнине тата хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тума ӗҫчен ҫыравҫӑ вулакансене наци библиотекине пуҫтарчӗ. Ҫакӑн чухлӗ пичетленнисене шухӑшламан. Ылханлӑ ылтӑн та пур кунта, Йӗпреҫ районӗнче пур кунта, Тӑван Атӑл, Ялав журналсенче пичетленни пур. Уйрӑмах мана Саман журналта пичетленни савӑнтарчӗ. Вӑл вӑхӑтра эпӗ унта ӗҫлеттӗмччӗ. Николай Жирнов кӗнекисен йышӗпе вулакана чӑннипех те тӗлӗнтерет. Вӑл ӗҫ сӗтелӗ хушшинчен тухмасӑр ҫырса ларать тейӗн. Анчах ун хайлавӗсене вулама тытӑнсанах ӑнланса илетӗн, вӑл тымар ярса ларакан ҫыравҫах мар, ҫул ҫӳрекен, ҫын ҫинче пулса пурнӑҫа сӑнакан. Чӑнах та вӑл мӗнле пурнӑҫра мӗн пулса иртнӗ, ҫавсене вӑл ҫырса пынӑ. Пӗр енчен тӗрӗс вӑл, мӗнле калас пулать, таҫтан шутласа кӑларнӑ сӑнарсем мар вӗсем, пурнӑҫран илнӗ сӑнарсем. Ҫамрӑксен шӑписене эсир интереслӗ ҫырса панӑ, ман ҫак килӗшрӗ. Хальччен ҫыравҫӑн вырӑсла тата чӑвашла 17 кӗнеке тухнӑ. Наци библиотекин ӗҫченӗсем литература тӗпелӗнче Николай Жирновӑн хайлавӗсемпе паллаштаракан ятарлӑ курав та йӗркеленӗ. Николай Трофимовичӑн хӑйӗн вулаканӗсем те пур, ҫамрӑккисем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те кӗнекисене ыйтаҫҫӗ, вулаҫҫӗ. 25 ҫул ҫыратӑр ӗнтӗ эсир. Паллах, ку Нумай темелле, сахал темелле, анчах та ҫак 25 ҫул хушшинче мӗн чухлӗ хайлав эсир вулакана парнелерӗр. Ку питӗ пысӑк ӗҫ. Юлашки ҫулсенче Николай Жирнов икӗ кӗнекерен тӑракан историллӗ романпа ларатӑп тет. Унта вӑл хӑйӗн тӑван енӗн паттӑрӗсене сӑнласшӑн. Ҫичӗ ҫул лартӑм-ха. Тата муш лармалла пулать, кам пӗлет. Ӑна ведь шалам-палам ҫыраман-шим, хитре пултӑр. Вот ман кӗнекесем выртаҫ, Пӗри те выртмасть. Пурте вулаҫҫӗ, лайӑх теҫҫӗ. Пурте япӑх сӑмах каламаҫҫӗ. Малтан кӑлараттӑмччӗ кӗнекесем. Момент. Халь пӑртак йывӑртарах ӗнтӗ. Ну, ҫавӑн пек вот япала тӑрӑшап, мӗн тӑвап. Журналсене ҫырса вон, кунта ҫырап, кунта тӑрӑшса ӗнтӗ. Халь журналсене ҫырма пӑрахрӑм. Вӑхӑт ҫук. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Трофимовича пултарулӑх ӗҫӗнче 25 ҫул тӑрӑшнӑ тата 65 тултарнӑ ятпа саламлама ентешӗсем те килнӗ. Николай Трофимович пирӗнпе яланах юнашар, хут темелле ӗҫсене те пирӗнпе пуҫлать. Кӗнекесем кӑларас пате, энциклопеди ҫырса кӑлармалла-и, вӑл яланах хаваспа ҫынна пулӑшма тӑрӑшать. Вӑл пултаруллӑ, вӑл ялан хаваслӑ, унӑн яланах малти шухӑшӗсем малта пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та унпа ӗҫлеме ҫӑмӑл. Шӑпах та Йӗпреҫ тӑрӑхне, Йӗпреҫ вӑрманне сӑнласа кӑтартать. Унта мӗнле чӗрчунсем пур, унта вӗсемпе ҫынсем мӗнле хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫынпа ҫут ҫанталӑк хушшинчи ҫыхӑну вара уйрӑмах тӗп вырӑнта тӑрать Жирновӑн. Вӑл краевед, паллӑ краевед. Шӑпах та вӑл пуҫарнипе 1990 ҫулта Ибресинский район кӗнеке тухрӗ. Нумай-нумай статйине Николай Трофимович пуҫарнипе ҫырса хӑварнӑ. Тӑван ҫӗрне-шывне чунтан юратакан таврапӗлӳҫӗ кӗнекисене хӑйӗн укҫипе кӑларнинче те пархатарлӑх пур. Ҫапла майпа вӑл паянхи кун ҫыннине сӑнарласа хӑварма тӑрӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Анжелика Артемьева, Юрий Васильев.